Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 hunto cu Smith Dorlas y tambe Subway ta presenta entrevista di dia pa awe. Y awe nos ta yama bon bini na mayornan di e hoben Aiden Lanoy, que en paz descanse, cu a fallece 9 di februari aki na Aruba den un incidente na Madiki Kavel, caminda den un situacion cu autoridadnan policial a wordo tira riba e vehiculo cu tabata den y cu consecuencianan fatal. Nos ta yama bon bini awe na su señora mama Rosie Meli Lanoy Cordero. Ma menciona e nomber Sí. corecto? Sí, sí, meneer. Sí. Bin mas cerca di microfono, por favor. Aha. Bon bini den studio awe cerca nos. Y Bon cos, dia. y señora toma tempo pa bin comparti cu nos. Danki. E comunidad di Aruba ta siguiendo e caso hopi di cerca. Y tambe nos tin señor Juancito Lanoy, kende ta tata di Aiden. Señor Juancito, bon bini. Danki, danki. Nos ta cuminsa cu e entrevista awe pa nos conoce un poco mas di Aiden. Señora por conta nos un poco mas, mi ta mira e bunita shirt cu boso tin bisti cu Aiden su potret riba dje. Conta nos un poco di ken tabata Aiden Lanoy. Aiden. Como mama semper bo sa di e bon enseñansa pa bo yunan bo ta purba di ta e miho pa nan ta e guia mañan riba nan mes. Eyden mucha di diesnuebe aña te unda e tabata cerca nos como na cas di mayornan tabata un mucha hopi alegre, semper e tabata un mucha un mucha hopi extroverti. Semper e tabata tin ocurrencianan di wega, joke. Semper Aiden tabata un mucha cu semper a bisa ami ta, mi ta bisele wapa abo semper haci e bon mucha, siña bo lesnan pa bo school. Aiden ta mustra mi si mami, mi ta gewoon lese, mi ta keda cla. Semper evitando loke ta e diep den konosementunan di loke ta lèsnan. E tabata kier mas tantu praktijk, e tabata gusta mas e ta purba di hasiel ku su mannan manera e ta kere ke ta bon. Aiden semper tabata kier ta ami kier hasi un diferensia, un diferensia den sentido ku el a wordo mustra ku el a bai den un festival di kanto den Vosilandia ku otro partisipante nan dos a gana number uno komo duo. Esei a pasa na binti aña diesnuebe 2020 sorry. Despues net di e pandemia tabata ta Aiden a gana e festival. Di ainanan el a representa su skol ke tabata bai Emma Skol. Di ainanan Aiden di no mami mi ta bai na e kareda di militar. E kier siña, e kier ta den disiplina, e kier ta un tiki mas streng de loke ta e bida militar. El a disidí di bai net formacion social. Pakico mi ta bisa net formacion social? Pasobra e mester warda 18 aña pa e por drenta den e, e Correcto. den esey. Eyden mientras cu a warda te maart yega, pasobra ta di maart pa maart e, e, e curso di formacion social. E di mi ta bay traha, mi ta bay purba di mata tempo, pero haciendo algo cu mi ta genera placa, mientras cu mi ta haya e maart yega pa mi drenta formacion social. Eyden a haciele. El a traha na airport, na Panda Express, hunto cu su ruman mi yu mayo. Di aynanan maart a yega, el a dicidi cu prome cu esey e ta bay drenta formacion social manera el a bisa. Di aynan el a drenta formacion social, el a caba formacion social, na juli el a bisa mami mi tin cu bay traha pasobra formacion social ta pone mi core stashe y cu 750 florin cu mi ta gana aynanan mi kier un tiki mas. pa mi sigui bai ku mi metanan pa wordo kumpli. Mi di kuné, ok, sin sa ku loke e gusta ta prakteit. Dor ku formacion social su praktika a kaba, a kuminsá teori, ta net loke e no gusta mucho, lesamento di buki, siñamento via buki. Anto el a evitá esei, el a bisa mi ku e kier stud, e kier traha, sorry, ainan unda el a haya trabou na na Safe and More na Nort. I esei a pasa un par di luna promé ku e susedido. E Eden tabata tin kuantu ruman? Dos. Ke men e ku otro mas. Otro ruman Sí, mas. mi tin Ja. dos yu hòmber. Ja. Nos ta papia un rato ku señor Juancito Lanoy. Komo yu hòmber, un tata tin un relashon spesial. Kiko ta e kosnan ku bo tabata kier a mira den Eden ora ke krese i for di chikitu abo komo tata a dun'é e guia aki? Ya, mi semper tabata hopi strikto ku nan i kon ta bisa mas fleksibel ku su mama i semper mi ta bis'é Eden kòrda bon ta un ehèmpel den bida. Ami no a duna bo niun mal ehèmpel, bo nunka wak mi ta bringa ku un hende, bo nunka wak mi ta bebe bira burachi, hasi kosnan fastioso i mi no ke wak esei den boso tampoko. I esei semper mi a bisa nan tur ora, be a nice person in life. Bi a duna un example, bisa tur hende ora bo yega un caminda bon tardi, bon nochi, danki, si bo wak un hende cu bo mester por yudele, yudele. Anto asina ami semper a cria nan ke men hopi respet, pasobra un cos cu nos tin ta hopi hopi respet. Ya. E tabatin un grupo di amigo cu e tabata sali cu nan of nan ta bin cerca dje con su circulo social tabata? En berdad Aiden a despues di formacion social e a conoce mucho un mucho muhe na Panda Express prome cu drenta formacion social como colega anto nan a dicidi di tin un relacion. Di e relacion a crece un chikitin Mientras ku e tabata na formacion social e lunanan ta pasando y e baby ta creciendo den bariga te ku na juli e baby a nace, na juni sorry e baby a nace. Esey a haci ku Aiden despues di formacion social e no ta gusta mucho bay cas pasobra na cas nos tur ta trahando niun hende ta ward'é anto e ta kore bay Seca e baby y su pareha. Ke men el a bira tata despues di formacion social? Sí. Oh. Durante Esa- ke esaki. tabata na, na formacion social, sí, e baby a caba di haci un aña, dia 25 di juni. Anto e tabata ilusiona pa e baby, e baby. Mi ta bis'el bo tin ku krese un poko, bo tin ku purba di ta un tiki mas responsabel. E di, Mami, mi ta purbando di ta responsabel, mi ta purbando di hasi mi bèst pa e baby, p'esei mi ta ègt kier un bon trabou, mi kier ègt un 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 trabou ku ami ku mi pareha sigui bai dilanti pa e kresementu di e baby. Esei ta e e Aiden ku nos konosé. A nos sa komo mayor ku hopi hóben ora nan ta na kaya, ora nan ta sali, ora nan ta topa amigo, nan ta otro tipo di mucha, otro tipo di hóben. Pero a nos sa ken Aiden tabata ta. E pakiko a nos ta bisa esei ku hopi énfasis pasobra Aiden no tabata tin niun visio. Aiden no tabata gusta wak un hende bira burachi, bebe bira burachi. Por ehempel karnaval e no ta gusta, e tabata pasa pret, e ta bai ku su rumannan por ehempel, su ruman ta pertenese na un banda di musika, anto ora ora nan tabata train tur hende ta pidi algo di alkohòl, mi yu ta pidi awa. Ora nan ta bai, por ehèmpel, na e club Chubato, ke nan tabata bishita hopi, e ta sinta hunga biyar den e mesa, en bes di sinta den e bar bai bebe, por ehèmpel. I ta kosnan ku no ta algo ku a nos komo mayor a yega di ripente un dia, un anochi, sorry, i nos a bai wak kiko e muchanan ta hasiendo. Nan tabata hungando billar. E mayor Ke men boso komo mayornan tambe tabata tin gana di konosé Aiden ora ku e ta den su aktividatnan sosial. Sí, pasobra nos no ta mayor ku ta tapa si nan ta fout, a nos tin ku papia ku nan. Pa nan korigí e fout. No pa nan ta fout i nos ta hasi manera nos no ta mira pasobra nan no ta biba mas na nos kas. No, esei no ta e kaso. Anto semper Aiden a nos a yega biaha, semper Aiden ta pidi awa. Aiden no tabata pidi a nada di alkohòl. Na kas nos tin nunka ta falta algo ku si un hende yega nos por ofresé un persona un alkohòl komo bienbenida, komo kortesia, pero nunka nos yunan ta sinta bebe, bira burachi, anto ora nos ta hasi manera nos no sa. Ja. Nuebe di februari ta e fecha ku e insidente tuma lugá. Na ki momento bosnan a wòrdu poni na altura ora ku e. E kos a pasa lo siguiente, ami, mi telefon ta bai den sleep mode, anto di dies or di anochi te ku shete or di mainta mi telefon ta bai den sleep mode, ke men ora mi bai drumi Mi no ta tende mi telefon mas, mi no ta nada mas ku mensahe ta drenta, e telefon no ta zona atòl mas. Anto nan ta ta buska nos di banda di kuarto pa seis nei. Anto ami a spierta, mi ta tende, mi ta wak e telefon ta bon bai sende paga, sende paga. Mi a bisa ma ta ken ta buska mi na e oranan aki? Asina. E ora ei, mi asina mes mi no a wòri ku e telefon. Sea m'a sali fi kamber, m'a bai den baño, hasi e laba boka ke kore, m'a bai pa bai kohe awa. Anto mi ta wak na e kura, mi kuña ta bezig ta gritando mi, Hey! Anto, lanta, lanta! E ora m'a lanta, m'a bai na e kura, m'a habri e kura p'e, anto e ora el a bisa mi, Ey, Eiden no ta ei mas. Ma bis'é, Komo ke men Eiden no t'ei mas? E di si ta tin un un insidente ku polisnan i e polisnan a tir'é i el a muri. Nan ta buskando boso. Mi di, No, no por ta. Mi ke sa boso tin hende robes. E ora ei e di si. Mi di, No, mi no ta sali, mi no ta bai niun kaminda fekinan. Mi ta warda polis bin bisa mi of tuma kontakto ku mi pa mi sa kiko ta pasando. Despues mi wak ku nan ta keda insistí, ban, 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 nos tin ku bai, nan ta warda boso. E ora mi lanta mi kasá mi a bisa el, Meli, lanta, Aiden tin un problema, supuestamente polis a tir'é i el a muri. E ora nos a lanta prepará. Nos a bai na e sitio unda e kos a pasa. Pero ya nan no a laga nos wak e, nos a por a wak e di un distansia. E ora ainda nan no a bin lanta e kurpa. Asina bosonan tur dos a yega na e sitio na e momento ei. Sí. Na e momento ei boso no tabata sa ainda ku tabata un persekushon manera ta wòrdu bisa. Kiko pasa eksaktamente nos no a sa e ora ainda. Ya. Ta despues e polis a bin kuminsá papia ku nos, bisa ku a pasa tal ko, anto lamentablemente ku Eida no ta ei mas. Awe ku boso ta mas o menos un kuatro o sinku luna leu di e kaso i Eida no ta ei, kiko outoridatnan ta bisando boso na e momentonan aki? Nos sa ku tabata tin mas tiro ku promé a kalkulá. Sí, promé a bisa tabata diesocho tiro, despues nan a yama nos, bisa nos no, nan a tira binti bala riba e vehíkulo unda Aiden tabata ta. Anto, ya, lokual ku nos sa awor aki, supuestamente ku tur e investigashonnan a keda kla, Ultimo ku Ministerio Públiko a yama mi, nan a bisa mi ku tur investigashon a keda kla, pero e señora ku ta atendé e kaso ta ku vakansi. Ora ku e bin fi vakansi e ta bai revisá e kaso, e ta bai yama nos, kual ku te awe esei no a pasa. Nan a duna boso un fecha ki dia e kaso lo por lo por kuminsá wòrdu tratá? No. Nan a hopi bisa nos ku ora ku e señora bin fin di luna, kual ku ta ta yüni, awe nos ta diesinku dia mas leu, ku nan lo yama nos, pero te dia di awe, promé ku fin di luna, un siman promé ku fin di luna esaki pasa, kual ku ta nèt tres siman pasá mas o ménos, i nan no a yama nos te ku awe. Ya. Bosonan a haya asistencia di parti di instancianan social aki na Aruba pa yuda pasa den e momentonan dificil for di e incidente te cu awe? Ya, riba nos mes, mi ruman a paga psicologo pa nos. Slachtofferhulp tambe yuda? Si. Nan a, e señora di, dor ku e señora konesé nos personalmente, Sí. anto el a bin vários biaha serka nos, ke men el a purba yuda te unda ku ta ta por. Ya. Mi ta mira ku boso, klaro, manera kualkier mayor i tur esnan skuchando awor aki ta stima boso yu masha hopi i boso lo deseá pa un desenlace awor aki, aunke Eden no por tei bek, pero ku tin husticia. Aki rato nos ta papia riba e parti ei ku tin husticia. Nos ta den entrevista di dia awe ku señora Rosemely Lanoy Cordero, mama di Eden Lanoy i su tata señor Juancito Lanoy den entrevista di dia pa awe. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. I e special ku Smith and Dorlas ta perkurá pa prepará pa bo ku hopi amor. Pa nos klientenan ku ta preferá te 100% orgániko i liber di kafeina, tin seis tipo ku bo mester bin purba. I pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te eksótiko, un meskla di cinnamon, ginger, nutmeg i black tea. I pa nos hubentud, aparte di e karamèl i e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den kòfi friu Na Smith and Dorlas, bin disfrutá di nos espasio ideal pa fiesta òf pa reuní ku amigonan. Nos ta habrí tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reservá na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Limpiesa ta un nesesidat i prioridat. P'esei ta mihó ku su maneho i servisio ta den man di ekspertonan. Sea pa kas, ofisina, tienda, hotel, restaurant, kafé, parke, laboratorio i hopi mas, nos tin e tim di trahadónan i plan kon pa ehekutá e mihó trabou di limpiesa pa bo. Nos produktonan ta di kalidat lokal i internashonal. Adekuado pa nos medio ambiente. Paketenan di limpiesa ta inkluí konseho pa limpiesa, quick and easy green cleaning, pressure wash, limpiesa despues di konstrukshon, limpiesa di kushina i baño, sanitizing despues di evento, deep cleaning. Nos tin ekspertonan pa remové, pega i laba tapijt. Pa mas informashon por yama nos libremente na 588 20 shete shete òf 588 43 setenta. Nos ofisina ta lokalisá den Emmastraat 17, Oranjestad. Tuma kontakto awe mes i konosé nan trabou i kalidat. Cleaning Geeks Services. Oyentes, den entrevista di dia pa awe nos ta entrevistando mayornan di e hoben Aiden Lanoy ku a wordo tirá pa dos agente policial dia 9 di februari y a perde su bida. Señor Lanoy, señor su tata, señor Josito Lanoy, Tur mayor lo pidi n'e momentonan aki hopi klaridat i hustisia pa nan yu, ku den e kaso aki a pèrdè su bida tirá pa dos funshonario di Kuerpo Polisial di Aruba. Kon boso ta mirando e situashon awor aki i kiko ta bo opinion ariba henter e echo aki ku el a wòrdu tirá manera ta wòrdu spliká den un persekushon i ku e kantidat di balanan ku a tira i henter e insidente i te kawó investigashon tumando lugar ku mi ta komprendé bosonan no ta kontentu ku sierto aspektonan. Konta nos. Wak, ami ta kalkulá ku ban bisa, mi no ta bisa ku mi yu no hasi un fout dor ku e no a sigui e òrdu polisial. Ora ku nan a dun'é supuestamente stòp e pa para, e no a para, a bin e persekushon, pero lokual ku mi no ta komprendé ta pakiko nan mester a usa nan arma i tira riba dje di tal forma. Pasobra pa bo bai tira riba un outo 20 bala, sei ke men si promé kos Mi yu no tin rijbewijs, sei nos no por tapa, ok? Pero ora ku e polis a duna e orden pa para, niun di e dos agente polisial ei no sa ku e no tin rijbewijs. Nun hende no sa, nun, nan no sa ken ta koriendo den e outo ei. E ta ta koriendo un? Outo. Kua outo? Ki tipo di outo? Un outo right hand drive. Ja. Pero da casualidad cu den e momento ey nun hende no sa ken ta core den e auto ey. Anyway, e a cuminsa persiguié, el a drenta den un caminda dead end. Supuestamente el a bira, e polisnan a yega, e ora e tiramento a cuminsa. Ke men e polisnan ta den dos S den un SUV ku ta un outo asina grandi e ta den un de Toyotanan Vitz ku ta un kos asina chikito fasilmente bo por a blòkia e outo pasobra bo ta e ta saliendo for di un lugá un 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 sitio ku ya no tin kamin di bai mas. Right, e no ta tin kamin di bai. Ya. El a e ora fasilmente bo por a djis blòki'el pero mi no ta komprendé pakiko nan a saka nan arma kuminsá tira pa loko. Pasobra suponemos ta tin tres hende, cuatro hende den e auto ei, kiko lo a pasa? I e momento ei bo no sa ken ta koriendo den e auto, bo no sa ken no tin rijbewijs, bo no sa nada. Awor pakiko bo sa, awor ami mi no ker bisa, pero e ta mustra ku boso no tabata den boso un hende normal. Estado mental. Right, un hende normal no ta tira kontra un persona di tal forma ei. Pa bo ta saka bo pistola anto tira 20 bala riba un auto, awor ki splikashon bo ta bai duna ku bo sa tira asina hopi riba e auto ei? Ja. Señora? Siendo ku di parte di mi yu ningun momento el a saka un arma Ningun momento mi yu a reakshoná den un manera Ku ku e ta tabata un provoká nan. peliger Ja. o el a proboká e polisnan. Ku e no a para. Ki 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 persona si e no tin rijbewijs ta bai para? Pió si e ta tende ku nan ta tirando riba dje. Lógikamente ami no ta ami no lo para tampoko. Bo no sa si e kriatura ta biniendo ku su baby fe un hospital por ehèmpel. Dor ku nan no sa ni kien ta aden den e outo. Pasobra e outo no tabata na nòmber di mi yu dor ku e no tin rijbewijs. Awor bo no sa a kien bo ta bai tira. Un hende por a sinti malu, e ta biniendo fe hospital. Hesu, polis a wak mi. mi ta purba di skonde. Ami ta pensando komo hende normal ku tur hende por pensa. Hende por bisa sí, pero e mester a para. Ohalá nos por a bisa esei ku e mester a para. Niun hende ta imaginá anos komo mayor kuantu biaha nos a yega bisa mi yu, si polis para bo pa ekis motibu bo tin ku para. Sí, ma e tabata pasando reboweis. Nos tin proof como su tata tabata paga, el a paga les di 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 reboweis. E no a pasele. E tabata train, e tabata trobe mas praktijk, poko loke ta studia. Esei tabata su defecto, esei tabata su problema. E concentracion pa e lesa, pa e siña algo, e tabata un tiki mas duru p'e. P'esei no ta duna nan motibo pa bo caba cu su bida cu binti bala. Kico otro personanan consehero di bosonan ta bisando boso riba esaki cu posiblemente dos agentenan policial aki no tabata den nan den nan kondishon mental korekto ku insidente ki. Ami ta kalkulá ku dos kos por pasa. Eiden lo wak nan ta hasi algu for di sla ku nan a bai p'e pa elimin'é, pasobra Nun hende den kasonan na Aruba ni e ni e pió kriminal nan no a tira den manera ku nan a tira riba Eden. Ja. Ke men au òf e gainan aki no tabata den nan nan no tabata nan lo tabata bou di influensia di un otro di un òf otro supstansia pero atrobe niun hende no ta tèst e menernan aki. Ke men awoki nan no por sa kesei mas afó. Pasobra ora ku e insidente a kabi pasa, si bo a tèst nan, lo bo haya sa si nan ta tin un supstansia, nan ta bou di alkohòl òf algu. Esei no a sosodé. Ku no sa no, pasobra tin un lei ta bisa ku nan no mag di wòrdu getèst. Anto atrobe. Tin un lei ku e polisnan no mag wòrdu getèst. Supuestamente ta asina e ta. Ke men nan no ta wòrdu getèst pa en droga of nan no ta wòrdu getèst pa alkohòl. I nos bibando na Aruba tur hende sa kon hopi hende, tur hende praktikamente ta konsumí alkohòl na Aruba. Anto awo atrobe menernan ki no a wòrdu getèst te unda ku nan no sa. Awo bo no sa si nan ta bou di un influensia di un kos òf otro. Bosonan a comprende a protesta algun aspecto di e investigacion y hasta cu ainda e polisnan ta liber y cu un di nan a bay core Boulevard Loop cu a causa mas bo por bisa disgusto den comunidad tambe. Esaki ta boso punto di bista tambe? Sí, pasobra atrobe bo ta haci malo anto bo ta hibando bo bida manera nada no Nada no a pasa. Nan no a wordo deteni ningun momento. Te ainda cu ami sa nan no a wordo ni deteni, nan ta riba suspension, nan ta riba pago, ke men ta vakantie practicamente nan tin. Awor si e cos tabata vice versa, lo esey no ta por tabata e caso. Pasobra prome cos nan ta manda bo, bay haci un drug test, bay haci un alcohol test. I bo ta bai kia di biaha, bo ta bai wòrdu será, bo ta bai wòrdu detení el momento ku e situashon a pasa. I den e kaso aki no a pasa esei. Awor ki bosonan tin un abogado ku ta atendiendo e kaso pa boso òf boso mes a komprendé ku bosnan ta tin un representante, kon e situashon legal ta pa defendé i eksihí hustisia? Si nos tin un meneer ku ta yudando nos i nos tin un abogado tambe appoint. E gobièrnu ta kubri parti di e kosto aki òf e ta kai pa boso? No, te ainda tur kos ta kai pa nos. Boso mes tin ku paga e abogado? Si. No, pero esaki, esaki Te ainda nos mes a paga e abogado, anto Ya, des. Entierro. Nos a paga tur eseinan, tur gasto ku a nan dos agente polisial a hinka nos aden. Ke men boso a paga entiero i awor ki boso ta pagando pa e kaso? Si. Boso no a pensa pa organisa algo pa komunidat yuda boso pasobra òf gobièrnu ta su responsabilidat pa pa pone esaki na na notifikashon di gobièrnu? Tabata tin e intenshon ki? Ya, tin hopi instansianan di gobièrnu manera a bin papia ku nos ki kos ei, pero te ainda nun hende no a bisa ku nan ta bai. kubri gasto. Anto ya nos ta warando e kaso sali praktikamente pa wak kiko ta e next step pasobra atrobe di eksperensia i dor di nos ta bibando na Aruba te e te dia djawe niun polis a wordo sentensia pa delitonan ku nan a komete. Ke men ban p'esei mes ami ta keda bringa pa e kos ki no bai pasa atrobe mes kos. Ku e kaso por wòrdu tapá. Tapá, right. Ke men mayoria kaso na Aruba ta muri. I praktikamente si bo wak e bon, kasi bo no ta skucha mas di e kaso aki. Ta nos ta purba di ta pone al lus del dia pasobra praktikamente mi no sa si nan ke dera, nan ke dera e kaso poko poko. Pero ami no ta bai laga e kaso ke muri tanten ku e bin riba mesa. Ja. E komisario di polis a papia ku boso? Si. Ministro di Hustisia aktual i esun promé tambe tabata? No, ministro di Hustisia aktual no a papia ku nos komo minister. Un dia tabata tin e kaso ku e meneer Otmar Oduber a yama den parlamento. A yama den parlamento tokante di kaso. Nan a bin papia ku nos un rato. Pasobra nos tabata sintá den e sala di parlamento, dia nan a trata e kaso. Nan a bin papia ku nos un rato, tur a bin papia ku nos un rato. I tempu di meneer Roque Chong, e a bin un rato na mi kas, bin papia ku mi tokante di kaso, pero despues mi no a tende mas nada di dje. Dowers, ku ta minister aktualmente, Den parlamento el a bin serka nos un rato, pero djenana nos no a tende nada nada mas di Dowers. E komisario di polisi mi a papia varios bia kuné, ku meneer Arnhem, i atrobe poko dia mi a bolbe top'ele, el a bisa mi ku e ta bai bin serka mi atrobe pa nos kombersá un tiki, wak kon mi ta sinti, ke mi ta haya suport di dje. Anto ya, hopi agradesí Otmar Oduber ku e ta e ta ku nos, e ta komuniká ku mi rumannan wak kon nos ta, el a partisipá na un marcha poko dia ku nos tabata tin, ke men e ta sostené nos. Ya. Ministerio Públiko a papia ku boso un representante? E vosero di Ministerio Públiko ta yama mi Ke men kada bia ku tin un desaroyo e ta yama mi. Ultimo ku el a yama mi ta lokual ku mi a kaba di splika awor ei, ku nan ke men supuestamente ku tur e investigashon ta kla. E señora ku tin e kaso ta ku vakansi, e lo bin bèk fin di yüni, awe nos ta dia sinku di yüli, nos no a tende nada mas di dje, nada mas di Ministerio Públiko, nada mas. Tabata tin evidensianan importante ku a wòrdu konfiská i ta bai wòrdu usá den e kaso manera grabashon di video di kameranan den besindario enzo. Bosonan ta na altura di kiko ta e evidensia? So tin un kas ku a firma tur e ko, e polisnan a bai koi tur e kameranan fegai. Nos a purba di papia ku e gai, purba di wak kiko e por tin, kiko e por share ku nos. E gai ke gewoon sera kontra nos, pasobra el a bisa ku e no mag di share niun informashon, e no tin nada mas, ku ora ku e kaso sali al dia, nos lo sa kiko a pasa. Pero atrobe. E videonan, e camaranan di e cas den becindario a filma. Supuestamente e cas net unda ke e tragedia a tuma luga. Abo ta ken a bai einan pa. Polisnan a bai koi tur e videonan ei. Intimida e meneer tambe. Aha, menasa e meneer ku e no mag di share informacion ku niun hende. E meneer practicamente a sera su curpa, nos sa su numero di telefon, nos a kon purba contacte pa p'e purba yuda nos ku algo. Pa nos tin algo aparte di locual cu e polisnan tin, pero e meneer no kier share nada nada cu nos, anto. Ministerio Publico ta na altura di esaki? Si, nan tur hende ta na altura di esey. Cu cu polisnan a bay coy e videonan? E videonan fegay su cas, bay cu tur e conan. Ya. I e videonan ki a wordo investiga e. Zij su supuestamente a bai Hulanda den e caso di investigacion. Ok. Cual cu anos te ainda no a haya sa esey no. E resultado. Sorry, Ministerio Publico a laga nos sa ultimo biaha cu nos a bai seca nan, ke men cu nan a duna nos e e invitacion pa nos bin tende ultimo desaroyo. Sí. Nan a laga sa cu nan tin e video o tur evidencia hunto cu e video. A wordo manda Hulanda. Anto ora e video ta un tiki basta skur. Anto ora nan ta bai purba di bai via techniek na na Hulanda pa hasiele un tiki mas kla i purba di wak mas leu poniendo e sierto teknika pa hasiele un tiki mas kla pa wak tur kos prome ku bin al kaso. I esei loke mi kasá a haya sa ku tur evidensia a yega Aruba ku nan a manda Hulanda. Ki dia e kaso lo kuminsá segun e último informashonnan ku boso tin? No, nan a bisa ku fin di yüni e señora Visser ku tin e kaso su vakansi ta kaba, e ta bai over di e papel e dossier anto e ora ei e ta bai laga nos sa pero awe nos ta dje sinku dia mas leu i no a bisa nos nada. Mientras tanto nos abogado a purba di haya informashon kual ku nan no ta duna e informashon tampoko. Ya. Un kantidat di oyentes ta duna boso hopi forsa pa ku e kaso aki i nan ta apoyá boso intenshonnan kompletamente i ta ekspresá nan amor i kompashon na bosonan komo mayornan i bisando ku komunidat ta ku boso. I Aldrich, bon dia por bisa e mayornan di Aiden ku komunidat di Aruba ta ku nan i nos ta spera ku pronto e kaso aki lo bini dilanti den korte pa e bèrdat sali na kla. Serando e programa, kiko boso lo kier bisa pa eksihí hustisia i serando e parti aki di e programa? Ami ta pidi gewoon pa tin hustisia. Kevin, mester sali afó kiko a realmente a pasa i si tin un hende pa kondená, mester kondená nan. Pasobra si ta vise versa, lo nan no sali pa un kondena kaba. Kevin, esei solamente ta pidi. Señora. Ami ta bisa ful e komunidat di Aruba, si nos ta keda kieto, e kaso di Aiden, den e kaso aki mi yu, nos yu, tambe e ta muri. Den sierto aspekto, dor ke ta polis nos ta wordo intimidá. Pueblo mi ta sintiele ku pueblo tin miedo. Miedo di haya represaya mañan kontra nan, pasobra bo ta bai en kontra di polis. Bo no ta bai en kontra di polis, bo ta bai kontra e inhustisia ke ta wordo tumá. Dia nuebe di febrüari por ripití anytime. E por pasa ku nos i e por pasa ku kien ku ta aifó. E manera ku anos ta sigui ta bèrdat. Nos yu a bai sosegá. Nos yu no a warda o no a para ora nan a bis'el stòp. Pero esei no ke men ku e Esei mester no a ta pèrdè su dun'el. bida pa esei. Exactamente, exactamente. Anto menos de dos, un par de sinbergüensa ku ainda nan ta drumí na kas kompartiendo ku nan famia I ami tin ku bai den un santana bai bishita mi yu manera ta e ta esun ku a buska su morto. Si boso por bisa mi un bala a skapa, un mistake a pasa, nos a hasi fout i e resultado ta fatal, ami komo hende adulto i eduká mi ta komprondé. Pero no binti bala i bo no tin ni sikiera un sansion. Bo sa kiko ta hasi mi doló, pueblo di Aruba? Ami ta bai drumi bou juramento desde nuebe di febrüari. Ami a selebrá dia di mama, mi kumpleaño, mi kasá su kumpleaño. Ta biniendo e birthday di Aiden i mi no tin mi yu ku nos. Ku 20 bala boso a lag'ele sin niun motibu, boso a mat'é sin niun motibu. E no ta hustu. I mi sa ku Aruba tin miedu di sali afó i bisa. Pasobra ta fásil ko'i telefòn manda un mensahe, hopi agradesí anos ta. Kere mi ku sí. Pero anos ta spera di pueblo mas. Pasobra Anos sa ku e ta algu inhustu. E no ta leuk di bo wak un persona ku a mata nos yu ta koriendo maraton. Ma ni nada un pasa. Iresponsabilidat. Pasobra si ami rekonosé persona ei no ta un desgrasia lo pasa? Ah? E tin derecho di rekreashoná i ami awó? Ami ki ta sufriendo di depreshon danki na nan tin ku drumi den un kama, miedo na un sosiedat, siendo ku ami no a hasi nada malo. Anto abo si ta kore bo maraton trankil, abo ta pone bo kabes den un kusinchi trankil bai drumi. Ken ta bisti mi sapato? Ken tin ku bisti nos sapato pa bai traha despues de lo susedido? I abo, komo sinbergwensa ku a okashoná esaki, hasi tur un famia doló, un baby sin su mayor, sin su tata, lagando atras apenas ku shete luna? Abo sí tin derecho di sigui biba. Mi no ta bisando bo ku abo mester desgraciá bo bida tampoko, no. Mi ta pidi Dios tur dia duna bo bida i salud pa kada dia, kada momento ku ami ta yora mi yu. Abo ta pensa ku kiko bo a hasi. Abo tin ku duna deklarashon na Dios sobre tur kos kiko bo a hasi den bida aki. Pero no ta leuk ku abo si ta hiba bo bida normal i no ba desgraciá nos bida pa semper. E no ta husto. Tabata palabranan di señora Rosmely Lanoy Cordero i señor Juancito Lanoy awe den entrevista di dia awe ku hopi amor i Kurashi pa defendé hustisia pa nan yu awe a partisipá den entrevista di dia. Mi ta gradisí bosnan p'e momento difísil ku bosnan ta pasando aden ku por a komuniká ku komunidat. I komunidat ta ku boso. Forsa. Forsa. Hopi forsa. Tabata nos entrevista di dia pa awe ku mayornan di Aiden Lanoy.